Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit parey labitid. Minister Lasante i anonse ki serten mezir restriksyon lasante piblik pe ganny tire, la ki zot remarke ki lakantite ka COVID-19 dan pei pe diminyen. E gran nonm dimoun ki napa travay, sirtou bann ki ti lo progranm URS, in reponn lapel Departman Lanplwa pour al anrezistre kot nouvo biro lanplwa ki'n ouver Ocean Gate House bomaten. Ralph Volcere in vin nouvo prezidan Linyon Travayer Seselwa, apre ki Peter Sinon, ki sekreter zeneral e osi prezidan par enterim sa linyon, i demisyonnen. Lasanble Nasyonal in repran son travay ozordi pour diskit lo bidze bann diferan minister e departman. Avan pas lo detay, zis pour rapel ou ki mizazour lo sitiasyon COVID ki nou abitye pase o konmansman bilten pa ankor rantre sorti kot Minister Lasante, e si nou ganny sa mizazour pandan bilten, nou ava pas sa lenformasyon. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in dir ki swivan miting Komite Platinum bomaten, en desizyon in ganny pran pour retir serten mezir restriksyon lasante piblik ki ti an fors. Sa desizyon in ganny pran la ki Minister Lasante in remarke ki lakantite ka COVID-19 dan pei pe desann. Par kont, Dokter Gedeon i dir ki serten mezir pou reste an fors e ki sitiasyon pou ganny reevalye dan 2 semenn. Lefet ki nou progranm vaksinasyon i pe kontinyen akselere, e tre byento nou pou ganny ankor bann consignment vaksen. Nou vaccination program pa pou slow down, i pou akselere, i pou kontinyen. E baze lo osi lefet ki nou pa ankor ariv lo nivo lenfeksyon ki sifizaman ba pour nou dir nou kapab tir tou restriksyon, nou bezwen mentenir serten restriksyon, setadir bann gathering an deor ou household pa permet, vizit ant bann household osi pa pou, still pa permet, bann rasanbleman relizye pa pou rekonmanse, eksepte pour bann fineray ki pou ganny fer anba sa bann gidans ki egziste. Bann group sports pa pou permet, sirtou si i annan spektater. Casinos, standalone bars, diskotek pou bezwen reste fermen pour le moman. E bann laboutik pandan lasemenn, sa restriksyon 6 er diswar i pou reste. Dokter Gedeon in osi dir ki biznes pou kapab reouver apre ki zot in ganny evalye, baze lo serten kriter ki Minister Lasante in etabli. Dokter Gedeon in eksplike ki responsabilite sa bann biznes pou evalye zot lekor baze lo sa bann kriter e apre fer en laplikasyon avek Lotorite Lasante Piblik pour zot reouver. I annan en form ki zot pou bezwen ranpli e sa form i trouve lo website Lazans Lantrepriz Sesel, SA, e lo website Lasanm Komers e Lendistri. Biznes i osi kapab kontakte zofisye saniter dan distrik pour ganny en kopi. Apre ki saniter in vizit zot biznes, en desizyon pou ganny pran lo si zot pou kapab reouver. Ou napa drwa zis walk in dan restoran pour pran latab. Ou bezwen fer rezervasyon ahead. Bann bar ki dan bann restoran, i kapab reste ouver, me selman i pa pour bann dimoun ki vin servi zis bar, i pour bann kliyan ki pe servi restoran, ki pe asize. Pou napa karaoke, ladans kot bann restoran. E byensir, kot bann takeaway, ti pou annan bann guidelines queuing ki saniter pour fer sir i ganny met an plas. Gymnasium, again, pou annan sa guidelines ki fini ganny devlope, ganny partaze avek bann gym, e zot pou kapab pran en serten maximum number at any one time. Sa pou ganny determinen baze lo grander, baze lo bann fasilite ki ou annan. Pour bann spas ek beauty parlour, again, en pe parey bann hairdressers, me pou zis par appointment. An term restriksyon lo mouvman, an se moman, apre 8 er diswar, napa, ou pa kapab lo semen, ou pa kapab mouvmante. Me sa in ganny extended ziska 10 er diswar, savedir, from 10 er diswar ziska 4 er bomaten, pou napa, pou annan restriksyon lo mouvman. Platinum in deside ki nou bezwen regarde, e nou pou les laboutik ferm 6 er diswar, parey dan lasemenn. Pour lekol, nou deza konmans diskisyon avek Minister Ledikasyon, e zot pe travay lo zot plan, zot kalandriye pour louvertir lekol. Nou pe panse ki annan serten sekter, serten nivo ki pou kapab konmans lekol apartir milye Mars. Deza bann pos segonder pe konmans fer zot pre-planning sa semenn, e apartir semenn prosenn, zot pou anonse kan lekol pou ouver. E sa pou aplik pour primer ek segonder, Minister Ledikasyon pe deza pe travay lo zot plan pour reouver lekol, e sa ava ganny anonse. So, napa okenn restriksyon lo travay, me selman i legzizans sak lorganizasyon pour deside ki mannyer pour organiz son bann working hours, pour fer sir ki, enn, zot pe donn servis ki neseser, e dezyenmman, zot asir service continuity, si arive ki annan staff ki bezwen al an karantenn oubyen izole, pour fer sir ki zot kapab kontinyen deservi piblik. Lavi lo Praslin pe dousman retourn normal avek bann biznes ki pe konmans reouver anba bann nouvo gidans lasante. Bann zabitan pe osi adapte avek bann mezir lizyenn ki'n aprezan form parti zot lavi toulezour. Avek bann mezir e gidans donnen par Minister Lasante, gradyelman bann biznes e landrwa travay lo Praslin pe dousman retourn dan zot loperasyon. Bann laboutik ki'n ouver in met bann lansenny ki endik kantite dimoun ki kapab antre anmenmtan, e zot pe asire ki dimoun i met mask e osi servi sanitizer pour fer sir ki dimoun pe mentenir lizyenn. Propriyeter biznes MS Mobile Phone and Electronics, Marcel Savy, i dir ki ziska prezan bann kliyan pe respekte byen sa bann regilasyon. Mwan, pour mwan, mon pe pran bann mezir parey, ou war, nou sanitize lanmen, e kliyan de anndan, sanitize lanmen avan antre, deor, tou. E bann piblik pe korper byen? Wi, korpore, wi. Pa ganny problenm ek zot. Zot konpran, i annan kliyan pa ni bezwen dir esper deor. Zot pou vini pour de dimoun anndan, definitivman zot pou esper deor. Akoz lo laport in fini endike, tou keksoz. Kanta bann zabitan, laplipar ki nou'n koz avek in dir ki zot pe esey adapte avek sa nouvo realite e ki zot pe pran plis prekosyon. Covid li menm, i pe vin pli serye, pe afekte bokou dimoun. Nou pa pe pran nou prekosyon, met nou mask. Dimoun ankor pe enjoy san mask. Be wi, lavi pa fasil lo zil. Bezwen esey pran enn ek enn pou aziste pou ganny en bout. Covid in pran tou la, ou gete. Sitiasyon mon krwar li stab. Selman bann dimoun devret pran plis zot prekosyon, akoz nou bezwen viv avek pour le moman, nou pa konn pli tar. Nou bezwen fer en pe plis sakrifis. Ou leve bomaten, ou servi ou mask, ou konpran? Ou met ou mask, ou bezwen sirkile, ou bezwen viv ek sa pour ou kapab ganny ou lavi. 22 nouvo ka Covid-19 in raporte lo Praslin, sa i sif ki'n raporte depi dernyen mizazour sorti kot Minister Lasante. Dapre ners ansarz Lopital Baie Ste Anne, pour le moman, sa de sant karantenn ki a zot dispozisyon i ase pour soutenir lakantite ka ki annan an se moman. E for the past 2 weeks, mon sitiasyon pe amelyore. Pour le moman la, nou pe ganny enn admisyon konpare ek de dernyen semenn kot nou ti pe war sa surge ki'n monte en sel kou, be gradually pe desann. Kantite ka Covid lo Praslin i annan pour le moman? Pour le moman la, nou annan 27 ki admit dan nou bann sant izolasyon. In fact, nou annan de sant karantenn, nou annan kot Praslin Holiday Home, apre nou annan Indian Ocean Lodge. So, nou bed capacity ase pour kouver kantite pasyan ki nou annan la an se moman. Ners Ernesta i osi ankouraz dimoun pour kontinyen swiv bann gidans donnen par Minister Lasante pour gard distans, met zot mask, sanitize e lav lanmen a tou moman, ki a ede minimiz risk pour ganny afekte. Konsernan statistik vaksen sorti Minister Lasante, i annan 28 966 dimoun ki'n pran premye doz vaksen Sinopharm, e ladan 23 545 ki'n fini pran zot dezyenm doz sa vaksen. I osi annan 26 923 dimoun ki'n fini pran premye doz vaksen Covishield e kat ladan in fini pran zot dezyenm doz. Sa i bann statistik sorti kot tou bann sant vaksinasyon e sa sif i ziska Sanmdi le 27 Fevriye. Minis pour Lanplwa avek Zafer Sosyal, Patricia Francourt, pe ankouraz tou dimoun ki napa en travay pour al anrezistre kot nouvo biro lanplwa ki'n ouver lasanm nimero 2 Ocean Gate House bomaten e osi dan zot biro lo Praslin e La Digue. Laplipar bann dimoun ki'n al anrezistre bomaten i bann ki ti lo progranm URS ki'n terminen lafen Fevriye. I osi annan bann ki ti lo progranm SETS, ki ti en progranm tranzisyon, avek lezot ki ti pe ganny lasistans atraver progranm FA4JR. Sa landrwa ti ansyen lofis URS e Minis i dir in annan bokou travay pour transform li parey i ete ozordi. Minis in osi demann tou dimoun ki napa en travay pour pran zot responsabilite pour rod en travay e osi pour zot gard zot travay enn fwa ki zot in ganny enn. Minis Francourt ti asiste louvertir biro Ocean Gate House, kot i ti osi profite pour koz avek serten aplikan ki parmi bann premye pour antre dan biro. Plizyer zour senbolik pour Departman Lanplwa. Avek COVID, nou annan bokou kontrent ki'n arive. Nou bezwen aranz landrwa pour nou fer li favorab pour dimoun kapab vin servi. Biro Lanplwa i bezwen anrezistre bann dimoun ki pa pe travay. Me selman kanmenm nou met lapel deor oubyen nou call, pa toultan ki nou annan sa sikse. Alor la, ou konnen ou pe call, ou pe anvoy email, tou kontak ki zot in donn ou, i annan kekfwa ki pa marse. Pour nou kapab ganny sa numbers vreman byen in terms of URS, SETS, nou konnen FA4JR tou pe al fini, tou bann dimoun ki konnen pour dir i pe rod en lanplwa, i bezwen en baz kot i kapab vin anrezistre. I annan en sistenm an plas ki nou'n fer, ki profile sa dimoun. Alor nou konnen pour dir sa dimoun letan i pe vin isi, nou'n fini konn son detay lo li, son kalifikasyon, son skills, son expertise. E nou lo nou sistenm, nou annan bann louvraz ki'n fini pare, ki'n antre pour nou kapab fer sa matching. Sa bann legzersis ki nou pe fer over the weeks, i montre pour dir louvraz pe antre li, louvraz i annan. Par egzanp, mon konnen pour mwa Zanvye ziska Fevriye, nou ti annan preske 1100 louvraz anrezistre avek lanplwa. Seselwa, nou bezwen pran nou responsabilite. Konnen? Nou kriye deor, nou dir koumsa nou donn GOP en kantite avek leres dimoun, napa ase louvraz. Me mon kapab dir zot pour dir i annan landrwa ki'n anploy dimoun, 230 dimoun, 50 dimoun i deside pa travay, oubyen parey self-terminate parey nou dir. Be ki nou pou fer? Sa biznes i bezwen ouver, ki ou fer? So dimoun i bezwen pran responsabilite, aret swazir louvraz, aret dir pour dir ozordi mon pou ale, demen mon pa pou ale, mon kontan sa enn, mon pa kontan sa enn. We are not in this environment to be able to do this. Nepli kapab. Ou'n dir bann dimoun ki zot in pran la, 200 keksoz, ki 50 in drop out, in arete, konmsi sa lannen la dan sa sitiasyon. Wi, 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 mon pe dir ou la, recently la, mon kapab dir zot osi lekel, I mean, Club Med ti dan news pour diferan rezon. E letan nou met li dan konteks, Club Med in pran 230 Seselwa pour travay. Be 50 in deside zot in al 2 zour, 3 zour, 4 zour, zot pa pou al travay. Ki nou fer? Sa lotel i bezwen ouver, par egzanp. Ki nou fer ler dimoun, nou donn zot louvraz, zot deside zot pa pou pran sa louvraz oubyen zot kite? Self-terminate, savedir zot ki'n deside zot pa pou vini. E pour bann rezon, annan defwa ki vreman petty, ou kapab dir, mazinen lotel pa ankor ni ouver, ou deside ou pa pou al travay ankor. E la kot nou travay vreman pre avek ASP, si ou deside ou self-terminate, pa ni mazinen ou pou vin kot ASP, nou pou zis kontinyen kalkile kantite welfare nou pou donn ou, akoz nou konnen nou annan lalis. Prezan sistenm i montre nou, i link up. ASP i link up avek lanplwa. Lanplwa i link up avek ASP. So nou vwar egzakteman ki pe arive. Ki bann rezon sa bann dimoun pe donnen? I annan bann dimoun i dir koumsa, a, mon ti vini, ler mon ti vini, zot ti dir mwan koumsa, nou pou ganny breakfast. So mon vin travay 9h30 pou ganny breakfast. Be ou ki guest kot sa lotel? Si ou vin travay 7er, ou ava ganny breakfast. Be si ou vin 9h30, kekfwa ou ankor dan training program. Ler ou'n ariv 9h30, ou'n bezwen kapab pran breakfast, ou a ganny ou lunch. I annan i dir, a, tro bokou soley. I bann rezon vreman petty. Oubyen nou breaks i devret koumsa. Be nou tou nou konnen ki mannyer breaks, en establishment letan pe travay la, ou bezwen meet the needs of your clients. Gone are the days ki mon deside ki mwan mon anvi fer. Konpran? I volatile, market i volatile la. Ou pa pou pran sa louvraz, pran en lot dimoun ki bezwen ganny sa louvraz. E si sa establishment in invest en kantite larzan, mon pa pe dir zis enn, plizyer, en kantite larzan, nou annan en responsabilite pour fer sir sa biznes i fonksyonnen. Akoz i annan investment ki pou benefis pei an antye. E si nou, nou pa fer nou devwar konman biro lanplwa e meet the needs of establishments and employers, nou pou war nou an deryer. De madanm ki ti lo progranm URS in partaz zot leksperyans avek SBC. Sa i Juliette Boniface, 38 an, ki ti en general helper kot lotel, kot lekol segonder Anse Boileau, e Peggy Dai, ki ti en office assistant kot lekol primer Anse Etoile. Sa madanm ki ti pe reste aletranze, i dir i ti retourn Sesel an 2019. Mon'n trouv mwan anba sa progranm URS, parski mon ti al kot biro lanplwa pour rod en travay. Me zot in met mwan kot lekol Anse Etoile, mon ti fer office assistant. Avan eleksyon, nou pe koz ou 2020, an Out, head teacher kot mon ti ete in fer aplikasyon pour mon ganny en lanplwa. Me ziska mentnan, napa okenn response ki nou'n kapab gannyen avek Msye Pillay. Mon pa ti demande pour mon al dan group URS. Mon ti anvi en lanplwa. Zot ki'n met mwan ladan. I pa mwan ki volonterman mon anvi antre dan sa URS. Mon'n fer en foto tou sa bann vacancy ki laba. I annan bokou travay pour zonm. Bokou travay pour al live-in carer. Be mon eseye sa ki zot kapab trouve. Menm lotel, nenport. Mon'n deza fer laplikasyon pour lotel, pour Land Marine, pour Cash Plus. Nothing. Well, mon pa'n zanmen ganny, menm zot dir Seselwa pa le travay. Mon le travay. Me napa. Mon pa ganny ni en call, nothing. Menm mwan, mon'n esey telefonnen, me zanmen zot lev zot telefonn pour reponn. Mon anvi fer follow up, what is happening? Me zot dir Seselwa pa le travay. I vreman fristran. Ti'n met mwan pour en an lo la. Me selman apre sa en an, ti'n dir mwan rod en lot plas travay. Mon krwar Fevriye 2020, mon ti'n konmans rod mon lot plas travay, mon ti'n gannyen. Me selman apre ki ler, pandan letan eleksyon, Msye Faure ti dir koumsa tou dimoun pour reste dan son landrwa travay, zot ti kit nou dan nou landrwa respektif kot nou ti ete, mon ti kot lekol segonder Anse Boileau. Be apre la, tou dernyerman in arive ki URS in phase. Ler ou pe gete konmsi nou napa en lanplwa. Be mon'n monte desann, mon'n fatige monte desann, mon fransman dir zot mon'n monte desann kot lanplwa toulezour, mon'n vini, mon'n ranpli laplikasyon, mon pa'n ganny okenn lenformasyon sorti dan nenport ki landrwa, okenn call. Ziska la ozordi parey la zot in dir vin anrezistre, mon'n vini anrezistre, mon ava gete ki zot annan pour fer, ou konpran? Ki arive apre sa. Ou ti a kontan tourn dan lekol oubyen nenport kwa? Definitivman, si minister pe pran, mon ti a kontan tourn dan lekol, me selman mon'n monte desann kot Minister Ledikasyon osi, mon. Zot dir mwan koumsa pour dir zot pe esper bidze pour kapab met sa vacancy deor. Be tou dernyerman ler mon'n call, i dir mwan i annan pour teachers, akoz zot pe gete si ou napa kalifikasyon la, ou pa pou antre dan en landrwa travay, travay i annan li. Me selman si ou napa kalifikasyon la, ou pou reste touzour deryer. Touzour pou reste deryer akoz sa kalifikasyon ki mank ou, ou konpran? Prezan la i koumsa la, ou napa kalifikasyon la, ou pou bezwen pran en nenport ki louvraz ki arive. E nou pran en lot size konsernan bann prosedir lanrezistreman lanplwa dan en prosen bilten. Anviron 50 dimoun lo Praslin in vin rann lapel kot biro lanplwa dan batiman Fon Pansyon bomaten. Sa i apre lanons ki Departman Lanplwa ti'n fer ki tou dimoun ki pa dan lanplwa pou kapab vin anrezistre. Sa prosesis in konmanse ozordi e ekspekte kontinyen tou le Lendi ziska Vandredi apartir 9h30 ziska midi. Sa i lo Praslin. Nou'n ganny sans koz avek de dimoun ki ti'n vin anrezistre zot osi. Depi avan 10h mon la, mon deside vin ozordi akoz nou'n ganny bann lenformasyon lo WhatsApp, lo Nation, ki bann dimoun lo State ki nepli annan travay pou vin kot Labour, pou vin fer, anmenn nou bann dokimantasyon pou fer bann prosedir. Avan mon ti pe travay dan lotelri konman HR, e apre nou pa'n swazir, nou pa'n be choosy, vi ki keksoz ti difisil, mon'n al Trust, mon'n byen pase, mon'n aprann bann nouvo keksoz. State in met nou, nou'n swazir pou nou al dan Trust. E la depi le 26 Fevriye nou napa en lanplwa. Nou pa ni konnen kote nou stand. Me hopefully keksoz i turn out, pa zis pran nou letan pou vin la pou fer bann prosedir ki apre nou pa war okenn solisyon avek, akoz i annan kantite dimoun. E mon swete zot ed nou. E nou osi nou pou sey ed nou lekor dan bann letan difisil. E mon swete ki sa ki nou pe vin fer i ava annan en benefis. Depi 9h nou'n ariv la. E nou'n bezwen vini akoz State in fermen, la nou'n bezwen vin la pou vin rod en plas travay, in met non. Nou bezwen vin met non prezan. Kot ou ti travay avan? Avan nou ti travay kot Cindy Seychelles Beach. Nou pa konnen kot nou pou ganny en plas travay la. Kot nou pou ale. Ki nou pou manze. Napa nanryen. Wa? Sekreter Zeneral Linyon Travayer Seselwa, ki nou osi prezidan par enterim, Peter Sinon, in anons son demisyon, sa ti pandan en konferans lapres apremidi, kot in osi anons serten nouvo manm Komite Egzekitif. Se Ralph Volcere ki pe aprezan pran responsabilite prezidan Linyon Travayer Seselwa. Letan i ti pe anons son demisyon, Sekreter Zeneral sortan Linyon Travayer Seselwa, Peter Sinon, in dir ki in ler pour redonn sa linyon en nouvo souf. In dir ki depi ki sa linyon in lanse an Oktob 2017, ti en linyon endepandan ki ti pe konsantre lo gard stabilite lanplwa vizavi lekonomi pei a sa letan. Konteks in sanze. Sitiasyon in sanze. Nou pe war bokou uncertainty. Dimoun i pa konnen ki son demen pou ete. E la ki nou realize ki nou bezwen fer sa linyon en pti pe pli for, e build son kapasite pour kapab resevwar e donn en koudmen pour rezoud sa uncertainty, pour eksplik ki mannyer nou pe ale. Msye Sinon in anonse ki Ralph Volcere i dezormen nouvo prezidan Linyon Travayer Seselwa. Msye Volcere lo son kote, i dir ki konman prezidan sa linyon, i pou lager pour meyer kondisyon pour bann travayer, enkli pli bon saler e ogmant saler minimum. Ler en travayer i anrezistre ek nou, i vin en manm, nou pou donn li tou reprezantasyon ki i bezwen. Lo nivo son landrwa travay, lo nivo lanplwa li menm, lo nivo tribinal, e lo nivo lakour si son case bezwen al ankour. E sa en keksoz ki zanmen in arive avan. E tou sa lasistans, nou pou donn li gratwit sa. La zot pe ganny zot en linyon ki pe vini, ki pe vin lager pour travayer. I annan serten landrwa travay, anplwayer, ki adikte avek travayer etranze. Pa akoz Seselwa i pares, akoz zot kapab fer travayer etranze lesklavaz, travay depi 6 er bomaten ziska minwi diswar. Ou pa kapab fer sa ek en Kreol. Nou determinen pour lager pour en saler konvenab. Saler lapovrete i par lao 7000 roupi. Selman nou minimum salary i 5800. Sa lorganizasyon travayer ki la, nou pou lager ki sa i sorti 5800, i mont lo sa 7000 plis, pour ki nou kapab konbat lapovrete dan son vre sans. Msye Volcere in dir ki i pa pou sitan aktiv dan son travay konman editer e zournalis zournal Independent, me i pou plito servi son zournal pour pibliy bann pos ki disponib e osi pas lenformasyon pour edik bann travayer. Touzour pandan sa konferans lapres, lezot nouvo manm komite egzekitif in osi ganny anonse. Edward Anakura i nouvo sekreter zeneral e Frankie Simeon i nouvo vis-prezidan sa linyon, ki Msye Volcere in dir i pou kont lo zot lekspertiz pour pli byen desarz bann responsabilite e stratezi Linyon Travayer Seselwa. Lasanble Nasyonal i kontinyen son travay ozordi, kot in kestyonn diferan departman avan ki i aprouv zot bidze. Avan ki Lasanble ti konmans fer sa bomaten, dirizan lopozisyon dan Lasanble, Sebastien Pillay, ti demande ki Depite Speaker Gervais Henrie i prezant leskiz, kot in dir ki Msye Henrie in servi parol en lot dimoun konman son prop parol dan son diskour. Mon matter of privilege i lo lefe ki apre ki mon ti'n lir mon diskour lo bidze, repons Msye Deputy Speaker, Lonorab Gervais Henrie, kot i ti konmans son repons par dir ki mon pa'n ekrir mon diskour ki mon'n lir, me apre i kontinyen pour osi lir en lot diskour ki dapre alegasyon i en diskour ki sorti from Leader Lopozisyon ki trouve dan Parlman Ostrali. Sa i fer, Mr Speaker, ki call into question the integrity of the office of the Deputy Speaker, e par lefe ki Deputy Speaker li menm ki Chairman Standing Order. In the same breath ki Deputy Speaker pe akiz mwan ki mwan mon pa'n ekrir mon speech, Deputy Speaker in ale e in pran speech en lot parlmanter dan en lot parlman, dan en lot pei, e word for word in translate in vin lir devan nou Lasanble. Mr Speaker, mon krwar sa in afekte privilez Lasanble par lefe ki it brings the Assembly into disrepute ler enn son manm, sirtou enn son manm ki annan en pozisyon pli senior dan Lasanble, i servi en speech dan en lot konteks pour enfliyans deba dan nou Lasanble. Mon ti a kontan, Mr Speaker, pour demann Deputy Speaker pour apologize avek nou Lasanble par lefe ki plagiarism dan okenn liniversite, savedir kopi travay en lot dimoun, i en lofans grav, e i en lofans ki dan nou Lasanble nou pa devret aksepte. Par lefe, Mr Speaker, osi ki nou Lasanble i en Lasanble ki byento oubyen dan bann mwan ki pe vini, nou pou pe osi regard bann lalwa ki annan pou fer avek intellectual property rights. E lefe ki Deputy Speaker in war li normal pou lir sa speech, me i pa'n war li normal pou translate dernyen bout sa speech ki sa msye in lir. Mr Speaker, mon krwar ki Lasanble i en landrwa kot nou ganny demande pou gard en o nivo lentegrite, nou ganny demande pou at en standar bokou pli o, e lefe ki Order 8 i donn sa de dimoun ki asiz dan sa sez kot ou pe asize en kantite pouvwar, zot osi ganny demande pou gard en o standar. E par lefe ki sa standar i enn ki tre o, mon ti a kontan, Mr Speaker, ankor enn fwa reiterate ki Deputy Speaker i donn en formal apology nou Lasanble, e si tel aksyon i kontinyen, ki i pou bezwen step down konman Deputy Speaker, akoz sa i en aksyon ki montre pou dir i anmenn nou House into disrepute. Onorab Pillay, dapre sa ki mon rapel, mon pa rapel ki okenn dimoun dan Lasanble in dir ou, ou pa'n ekrir ou speech. I annan Manm ki'n dir, mwan mon pe ekrir, mon pe lir speech ki mon'n ekrir mwan menm. Be selman permet mwan repas lo verbatim Lasanble e mwan verifye sa pwen egzakteman ki sa ki'n ganny dir. Mon pa rapel, mon pou bezwen repas lo verbatim. Lo ou dezyenm pwen ki konsern plagiarism, mwan osi regard verbatim Lasanble e diskour Onorab Deputy Speaker, Onorab Henrie, e mwan regarde si i annan en ka pou fer ladan. E apremidi, avan ki Lasanble Nasyonal ti terminen, Speaker Roger Mancienne ti permet Deputy Speaker e Manm Elekte pour Mont Buxton, Gervais Henrie, pour donn leksplikasyon lo diskour ki i ti fer. Zot a rapel ki mon larepons lo diskour Bidze ti avan dernyen diskour par Chief Whip LDS, Onorab Sandy Arissol. Mon swe, sete nou ti bezwen en diskour ki en rallying call. En diskour ki demann nou nasyon pour vin ansanm, ede kot nou kapab, e kontinyen ankouraz nou bann ser avek frer Seselwa, demande ki mannyer zot kapab kontinyen ede. Dan sa letan difisil kot nou pe traverse, sa bann tel lapel i enportan. Mon lenspirasyon i sorti dan diferan sours e laform. Mon ti'n ekout parol Anthony Albanese e sa ki in dir ti enspir mwan. Sa ki in dir, e mon'n adapte li dan konteks Sesel, i bann laverite iniversel. Son lentervansyon ti en lenspirasyon, e sa bann mo ti kapab ganny servi par nenport ki dimoun. Mwan, mon'n swazir pour servi zot. Sa ki i ti dir, i pa ti neseserman en sitasyon. Se pour sa rezon ki, alor, i pa'n zanmen son non, pa'n zanmen ganny site dan mon diskour, e la, mon a dir zot ki wi, i ti mon lenspirasyon. Wi, mon'n vwar sa larepons konman en lenspirasyon ki Sesel, avek tou Seselwa, i bezwen, dan sa moman ki nou pei i lo son zenou, e kan i bezwen sipor nou tou, mon repete, nou tou, pour remet li debout lo son de lipye. Mon diskour ti annan en total mo, 3856 mo. E mon adaptasyon diskour Msye Albanese, 634 mo. Ki mon'n adapte li dan konteks Sesel. Sa ti apepre en lanmwatye paz parmi 21 paz ki mon'n lir sa zour. Dan en moman kot Sesel i bezwen nou tou, mon envit Lopozisyon pour ganny enspire parey mwan, avek konsey e lasazes lezot dirizan politik atraver lemonn ki pe demann zot pep pour debout akote enn a lot, pour ki zot nasyon i travers sa moman difisil ansanm, kot nou ed enn a lot, kot nou donn kanmarad en sans, e fer ki nou sorti dan sa difikilte o pli vit posib. Lo remark ki Onorab Pillay pa'n ekrir son diskour, Mr Speaker, sa ti en komanter politik an pasan ki mon retire san okenn rezervasyon. An sa ki konsern deba lo Bidze, deba bann diferan minister e departman, premye Bidze ki Lasanble ti aprouve bomaten ti pour Departman Lapes, kot bann manm ti kestyonn Minis pour Lapes, Jean-François Ferrari, e osi son bann zofisye, e osi bann zofisye son minister. ant lapes, lekonomi ble ek SFA. Departman Lapes i annan en bidze zis 10 milyon roupi. Bidze sa departman i selman 10 milyon pour le senp rezon ki tou bann gro proze lapes i tonm anba Lotorite Lapes, SFA. Minis responsab pour lapes ti la pour donn leklersisman lo bidze Departman Lapes e osi pour lekonomi ble ki ariv en pe plis ki 144 milyon roupi, la ki lekonomi ble in zwenn Departman Lapes. Enn bann kestyon kle ki Minis Ferrari ti reponn ti konsern bann defi pour devlop Zone 14, Ile du Port. Enn bann sitiasyon ki mon'n retrouv, ki mon'n dekouver ler mon'n pran sa responsabilite, se ki sport nasyonal, parey mon kontan dir, pa foutbol ni domino. E ki mannyer ou kapab pran en bout later. Konmsi sa ti sport nasyonal sa, ti bann dimoun ti pe grab land e asiz lo sa later, pa fer nanryen, pour zot kapab vann apre, e pour zot kapab fer en profi lo la. E sa in fer ki bokou later in ganny donnen, me nanryen pa'n ganny fer lo la. Sa se en size ki mon'n adrese pli boner pour dir ki i annan serten bout ki pe ganny repran pour nou kapab allocate zot a lendistri transformasyon dan lapes. Dezyenm keksoz se ki nou pa'n kekfwa ase ankouraz bann envestiser Seselwa pour vin ansanm pour zot kapab kree bann gro konpannyen ki kapab envestir. Akoz sa se bann envestisman lour. Bann ke, bann lasose, bann wastewater treatment plant, bann lizin. Se bann gro lenvestisman e i pou preski enposib pour en sel konpannyen fer sa zis li menm. Sa se bann dimoun ki vin ansanm. E nou bezwen ankouraz zot pour al dan sa direksyon. Alors, se pour sa ki nou'n devlop sa plan, ki parey mon'n dir zot, i pa zis en plan, i deza annan bann laplikasyon e bann demann pour fer sa travay. I en kestyon prezan pour gete ki mannyer nou partner avek sekter prive pour fer sir ki gouvernman osi i ganny son par ladan. Sa bidze pour Departman Lapes ti ganny aprouve osi byen ki bidze pour lekonomi ble. Lot larzan ki ti pas devan Lasanble ozordi ti lofis bann personalite piblik. Sa i en nouvo lofis. Lalwa i obliz serten kategori dimoun dan domenn piblik pour devwal serten lenformasyon personnel. Ziz Bernadin Renaud, ki komisyoner sa lofis, ti deplor lefet ki napa okenn provizyon ki'n fer pour mentenir en tel biro e i pa byen ki mannyer sa biro pe ganny persevwar. En keksoz ki mon remarke depi ler mon'n pran sa lofis, se ki son lenportans pa tro ganny apresye, pa tro ganny rekonnet. I paret ki i ganny pran pour zis en dimoun i ale, i anmas bann form, i met la, apre i rann bann form, i pran lot form, i rann, i ale vini. Prezan letan ti pou fer sa, mon demann mon lekor, akoz ki bezwen en dimoun dan en kalib en ziz oubyen whatever, pour al anmas sa bann form, apre pour rann bann form, pour tourn ek form. E zis sa ki mon ti le dir, pour dir pa en lofis anmas papye, rann papye, me mon pran sa, zot trust, zot in met dan mwan en serten konfyans, e sa konfyans i bezwen lo en nivo ki zot aksepte, pa nenport ki ki pou donn zot lenformasyon avek. Bidze 324 mil roupi pour sa lofis ti ganny aprouve ziska ki annan en revizyon bidze ver milye lannen. Lot bidze ki ti swiv ti pour Komisyon Drwa Imen, en bidze plis ki 7 milyon roupi. E apremidi, Lasanble ti osi aprouv bidze Biro Ombudsman e Lasanble Nasyonal pou kontinyen son travay demen, me diskisyon pa pou lo bidze, me plito i pou pas lo kat prozedlwa. En fanmir ki reste Montagne Posée in perdi zot lakaz dan dife apremidi. Sa lakaz i dan kontour Montagne Posée pour al Anse Boileau. Dapre met lakaz, Michel Marcel, ti en pe letan avan 4 er ki zot ti remark dife pe pran dan lakaz. Antretan ki zot ti pe esper lazans servis tenny dife, ansanm avek bann vwazen, zot ti reisi tir en pe keksoz dan lakaz. Bann zofisye lazans servis tenny dife avek sovtaz sorti Anse Boileau ti premye pour ariv kot sa lakaz. Apre zot ti ganny ranfor avek trwa masin sorti anvil. Sa lakaz an blok ti annan de lasanm. Msye Marcel ti pe reste la avek son ser, avek son neve. Letan sa lensidan i arive, kanmenm en demi er tan mon ti'n sorti laba anndan. Mon ti pe debout deor. Pe en pti moman apre, mon tann en pti tape tok, tok, tok koumsa. Ler mon get dan tour, en pti moto keksoz in roul konmsa dife. La prezan mon ale, mon dekros laport, mon ti'n preski ferm lakaz, mon ti pe vin sorti, mon vin la deor. La mon al dekros laport, la mon get anndan, mon trouv laba in roul, in flanbe, la mon kriye. Ti annan mon ser la, li ti la devan pe asize. Mon kriye dife, la bann vwazen partou kote in apros mwan. Vin ed mwan, nou tir sa ki nou kapab, dan laplipar keksoz tou in brile, tou sa ki konsekan, lenz, tou zafer napa la. La annan zis en la ki lo mwan la, mon pa konnen ki mannyer mon pou deveni. Bann vwazen in vini, in donn mwan koudmen, partou bann vwazen la in aprose, in tir enn de pti keksoz ki kapab. Apre bann dimoun, lot vwazen in war, in telefonn touzour fire brigade. Fire brigade osi, in pran en pti pe letan, lot ti'n arive. Domaz lot arive, kamyon osi ti'n preski napa delo ladan. La bann anvil in vini, vin degaz lasasen. Be ler ki zot arive osi la, in fini, tou zafer in fini write off. E mon sey kriye li, mon neve i mars lo beki, li, i paralize, li. Letan i tann mon pe kriye, mon kriy dife, li osi, in en pe sokan, war. Ler in tann kekfwa zanmi deza ariv nou. Portparol Lazans Servis Tenny Dife avek Sovtaz, Jones Madeleine, in dir ki zot ti ganny de koud telefonn pour sa dife e deswit zot ti anvoy kat masin. Stasyon Anse Boileau in resevwar sa call atraver en fireman ki ti pe travay. Son call in vin, sa call in vin lo son telefonn personnel, konmkwa dife dan lapay. An menm tan, stasyon vil in ganny call avek en lot dimoun, konmkwa dife dan en lakaz. So nou'n deploy trwa, kat masin. Enn sorti Anse Boileau avek trwa masin sorti anvil. Malerezman, letan nou pe monte, enn nou masin sorti anvil in ariv en breakdown kot sitiasyon pa'n sitan grav pour permet nou ki nou bezwen tir en lot. So, letan nou bann zofisye ariv lo scene la, sa lakaz i konpletman an flanm li. E nou, parey ou vwar, napa delo. Erezman nou ganny masin sorti anvil, nou bowser sorti anvil, ki'n siplimant nou kamyon avek delo pour nou kapab konbat sa dife, tenny li konpletman. Konman nou'n arive, nou'n met nou latak an operasyon, nou kapab konmans konbat sa dife, i annan en store bor deryer ki gro dife ti pe ale, nou bezwen konbat par deryer epi anpes li kontinyelman propaze. Erezman nou kapab tenny sa dife san ki son twa i kolaps. Parey ou vwar son twatir ankor la, nou kapab konbat sa dife, anpes li detri sa twatir. Me malerezman, dife in pas partou anndan. Dan lakaz ki bril preski tou keksoz anndan. Biro ki lit kont drog, ANB, in resaman fer 16 arestasyon lo Mahé, e tou sa la i relye avek lofans posesyon oubyen trafik en drog kontrole. Apard ki fer larestasyon, zofisye ANB in osi fer lafouy lo 147 dimoun e dan 39 lakaz. Dan trwa sa bann lakaz, apard sispekte ki ti annan drog kontrole, bann zofisye ANB ti osi sezi en serten sonm larzan ki sa bann sispe pa ti kapab donn en rezon valab pour an zot posesyon. An tou, en sonm 19 925 roupi, 685 ero, 800 dolar e 25 liv sterlin ti ganny sezi dan sa bann lafouy ki ti ganny fer lo Mahé, Praslin e La Digue. Zofisye ANB ti osi fouy dan wit transpor. De parmi in ganny sezi pour plis lanket. Tou sa bann sispe pe fer fas avek prosekisyon pour lofans ki zot in komet. Artis Paolo Sciarroni in fer donasyon enn son desen Lakour Siprenm. Sa desen avek tit Flag oubyen Paviyon, i konpri bann kouler lo paviyon Sesel avek Itali. Sef Ziz Ronnie Govinden in eksprim son lapresyasyon pour sa donasyon e dir ki annan en nesesite pour annan plis lanblenm e senbol pei. Artis Paolo Sciarroni, koni dan lemonn la konman Kepaw, ti en Italyen ki pe reste Sesel pour plis ki 30 an. Le 29 Fevriye, i pa tonm tou le lannen. Lannen pase, an 2022, sa ti posib, ti annan en dat le 29 Fevriye. Sa lannen, sa i pa'n leka. Nou'n sorti le 28 Fevriye pour al direkteman lo 1 Mars. Se akoz le 29 Fevriye i ariv tou le 4 an. Later i pran 365 e en kar zour pour fer en letour soley. Me normalman, en lannen i ganny konsidere konman zis 365 zour. Sa en kar zour i pa ganny konte. Me si nou kontinyelman fer sa, bann kalkilasyon pou vin fo. Plis ki 2000 an pase, dirizan Romen Julius Caesar ti demann en astronom Grek nomen Sosijen pour vin avek en solisyon pour sa en kar zour ki nou perdi. Sa astronom ti ganny lide azout sa en kar zour lo sa mwan dan lannen ki annan pli pti gin zour tou le 4 an pour rezourd sa problenm. Savedir, tou le 4 an, nou azout en zour pour ranplas sa bann kar zour ki nou'n pa'n konte avan. Malgre le 29 Fevriye pa ariv souvan, i annan dimoun ki selebre zot laniverser sa dat. Madanm Marie Dixie i enn, i aze 85 an. I dir ki li, ler le 29 Fevriye pa arive, i selebre li swa le 28 Fevriye oubyen le 1er Mars. Yer, nou'n fer en pti dezennen ant zis bann marmay konmsi ki reste isi dan sa landrwa. Sa bann ki reste ayer, zis zot in pase, zot in vin dir mwan happy birthday pour zot ale. Me selman i annan ki pa'n ale. Zot in reste, zot in dir, sa zour in arive, zot in fini pran zot de pikir, zot pou reste, zot pa'n ale. Mon'n byen sagren selman konmsi en bann pa'n kapab vini. Byen bann in la in reste. Sa ki'n vini pa'n oule ale. Zot, sa marenn la, mon fiy la. Li touzour i la ek mwan li. Mon ti dir li vini, pa'n vini akoz li sa malad. Li in reste, in zis in vini bomaten, in vin sant happy birthday ek mwan, apre zot in ale. Kontoun pa'n ganny sans en pti portre, ni ek li, ni ek son bann zanfan. Byen sagren. Selman kwa fer. Be parey fer konmsi in ariv sa zour kot ou'n ariv le 29, eski ou fer gro selebrasyon 4 an? A wi, wi, tou le 4 an nou fer gran selebrasyon, wi. Oke, oke. Be mannyer ou kalkil ou laz? Kalkil li tou le lannen? Tou le 4 an, annan ler, manrmay i dir zot 50 mwan tou le 4 an. Be mwan selman mon pran li tou le zan, tou le lannen. Lina i manman en zenn garson ki ti pe sipoze selebre son senkyenm aniverser le 29 Fevriye. Well, normalman, parey, nou bezwen selebre li sa dernyen dat lemwan ki annan, vi ki le 29 i dernyen dat, so nou selebre li le 28 Fevriye. Be parey ler in ariv son ler, parey ler i tonm sa menm sa zour kot le 29 Fevriye in arive la, ki mannyer zot selebre li la? Well, la nou fer li kekfwa en pti pe pli spesyal ki labitid, vi ki i son zour, i pa ganny li tou le zan, i ganny li tou le 4 an, ou war. Be li ki mannyer i santi li? Well, pour li, vi ki i annan zis 5 an, i pa ankor tro okouran. Li zis pour vi si laniverser, i annan son gato, i annan parti, manrmay i vini, i kontan. Ki mannyer ou eksplik li parey? Well, mon'n deza dir li pour dir i ganny son laz le 29, me selman pa tou le lannen ki le 29 i aparet lo kalandriye. So i annan lannen ki i paret i pa pou selebre son laz, me selman son laz i kontinyen. I menm annan dimoun ki ne le 29 Fevriye ki fer fars an dizan ki zot laz pa avanse tou le zan, i avans tou le 4 an. Byensir, sa i pa vreman le ka. Me sa problenm le 29 Fevriye i osi montre difikilte ki nou imen nou gannyen pour byen definir sa liniver matematik konplike ki nou viv ladan. Dan chess, Filipino Sheila Chaoy ki reste Sesel, in ganny pri pour meyer zwer fanm ki napa rating lo nivo enternasyonal, swivan son partisipasyon dan konpetisyon Arab African Online Chess Championship. E sa i vin apre son lakonplisman kot i ti pas round preliminer pour kalifye final e fini 19enm lo klasman zeneral pour bann fanm dan sa konpetisyon. 12 zwer chess lokal ti partisip dan premye Arab African Online Chess Championship e lo kote bann zonm tou ti ganny eliminen depi dan round preliminer. Me lo kote fanm, Filipino Sheila Chua, li i ti sel pour kalifye final pandan wikenn e la i ti fini 19enm lo klasman zeneral. Sa Filipino ti osi ganny en pri spesyal konman meyer fanm ki napa rating enternasyonal dan sa konpetisyon Arab African Online Championship. It was a pleasure and a privilege to be participating in the first Arab African Chess Championship representing Seychelles. With more than 1,000 participants in the preliminary stage, game was very tough. There were so many solid players, and it was joined by some masters. but at the same time, it was fun and interesting. I gained knowledge in every games I played. So I therefore encourage all chess players in Seychelles to join in every tournament, whether big or small. We don't need to be a high-rated players to be in competitions. And constantly playing in tournaments help us enhance our skills. Because chess is fun, every game is unique. And also, thank you to the Seychelles Chess Federation, especially to Mr. Benjamin Wau, for continuously supporting and encouraging local players. Hopefully, there will be more participants from Seychelles in future tournaments. Pour son laviktwar ki'n byen fer pandan sa konpetisyon avek tou bann zwer lokal, nou ankouraz bann lezot zwer osi pran sa bann loportinite vini vin zwe dan sa bann konpetisyon chess ki nou pe fer online. Sa konpetisyon ti deroul lo 3 minit ek 2 segonn adisyonnel ki fer bann match ti al vit e ti deroul lo 11 round. For this cooperation to have an online tournament gathering players on one screen despite having this global pandemic, COVID-19. The tournament had professional level of organization. Bann zonm ki'n partisipe, zot in dir ki zot satisfe avek nivo partisipasyon, sirtou ki ti annan 1632 zwer chess ki'n partisip dan sa konpetisyon. I got good experience. I is a very, very extra level, the tournament. Next tournament, I will play better. Give me a really different experience where I could play as many matches as possible throughout these 2 hours. During these 2 hours, I had to keep my focus constantly throughout the game. My opponents I versed, each of them were, like, really tough and had a different style of play. Bann gran venker sa konpetisyon Arab African Online Chess Championships i Ezipsyen Ahmed Adli konman sanpyon, e bann Alzeryen ti domin dezyenm ek trwazyenm plas. Dezyenm plas in al pour Bilal Belachen, e dan trwazyenm pozisyon ti al pour Mohamed Hadouch. E nouvel sport ti dernyen size dan bilten. Mersi bokou pour swiv bilten.